Dr. Lakhimai BP, Dipu Medical College and Hospital along I Department along Than Bang Penajok, non malom, Karbiang long along Kachatang Plup, make Kiso Mate Avura Kisopen, Kachapajok, take Jiapan, Rong Kelana Lonkedo, Methang I Clinic along Pen, Karbiang long Radapan, Than Pachinipon. Pirthe kachilar boma porahut munit atum aokarlo along break jam pheri mimia kiso setami nang bat pomlo lason si kedam tanga porahut tami corona kiso penchenglo kaprek avur akiso tami nang klang bomlo lapusona porahut non karbiang long arlo tami dengia kiso pinang nabang photum kilong dunatum dok piklo lapen apran kedam nang atum setami pinang andolo lapen lapu dengia avur akiso kido boma porahut tami Make akiso abur sitami karbiang long arlo rong rup along penchenglo rong sopia long tami keso kilong dona phai nang kambom tanglo lapusona porahut labang so kiso pen kacheri make et pen kido ke thak thek jia phan pura Dr. Lakhimai BP eye specialist pen karbiang long ra phan lam thi paklang ponlo karbiang long amata non avur nang kelela make kiso avur conjunctivitis pupu lapen banga kaya lampen ke joy bangala pupu akiso ala so akiso avur non ada dopikan lo na sila so akiso ke ene akimi akiso a treatment ave akiso puke kali hakupen ta do boma akiso lo lapen a treatment sitamela non ekedin ekdam kilong abang dopik avura so namasi isi ekdam kapiriason panikason a situation son manded lo sa menili pachini ji ninghang bangke panic ji ka panic nang ji a situation akiso ke kali lagi a treatment ta do lapen hakupen ta do bomlo alang lipen ke pachini pona tengke labangso mega kiso lake kiso akimi kalilo kedam tang penanganar ni pensetami do bomlo setami non malom karbiang long arlo labangso kiso penangana tum kilong dun kidoko gajok karbiang long arara tum kaphiria son si dokoglo setami labangso meg akiso ke long pen thang na setame kapheri nangji pa lama bang kyabe athe labangso kiso ke se ke chelanga dim setami do lapen do wai an setami do pen jasemet labangso kiso ke long pen te bok het meg anat se ke langa hemalong hom ridam lote labangso kiso pen ka chepa mi je phan varsai setami do lapen kai ke tami iri ebang chepang thir jir pen dolo pulotang te labangso kiso pen ke jo long iji labangso kiso ke long pen ke pang dang de je phan kiso ke lang abang glass mate meg dong plap ke enpensi do thak nangji lapen jasemet osomara tumsi labangso kiso ke long aphai ke ong posi Dr. Lakhimai BP pen rong khelana long ke do methang eye clinic along pen bang solam the karbiang long ra phan than bajirmi pon nasi laso akitso putak isi hini pachini yang tumbang ke la hello la ke chengsi symptoms abangke laso akiso le infection ke long lo pulote nikepan bake laso infection spread un lasi unan ke la nikepang bong 10 to 14 days ke un pulote isolation do thek sonte messenger lapen isolation de do thek the pustame la distance che maintain do nang po engke lapen hand hygiene ekdam very simple ekdam joy pick hand hygiene laso hand hygiene measures le adopt lo pulote nitum laso infection a chain non la inut che spread bompon nili to break unji laso infection a chain news report karbiang long live